Чӑваш Енре пурӑнакансем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырассипе ҫӗршывра пӗрремӗш вырӑнта. Республикӑри адреслӑ инвестици программипе килӗшӳллӗн республикӑра тӗрлӗ спорт объекчӗсене хута яраҫҫӗ. Спортри ҫитӗнӳсем тата малашнехи тӗллевсем ҫинчен республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Ен спорт министрӗпе Василий Петровпа тӗл пулса калаҫрӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2030-мӗш ҫулччен ҫӗршывра пурӑнакансен 70 проценчӗ спортпа туслӑ пулмалла тесе палӑртнӑ. Ҫак хушу Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Республикӑри инфраструктурӑна аталантармалла, патшалӑхпа бизнесӑн тачӑ ҫыхӑнура пулмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Юлашки вӑхӑтра усламҫӑсене социаллӑ пурнӑҫ, спорт илӗртни сисӗнет. Вӗсем унта укҫа хывни палӑрать терӗ Олег Алексеевич. Спорт тытӑмӗнчи цифра технологийӗсемпе Чӑваш Ен анлӑ усӑ курать. Раҫҫейре ҫак кӑтартупа пӗрремӗш вырӑнта. Манӑн спорт пӗрлехи информаци тытӑмӗнче спортсменсем те, тренерсем те. Республикӑри спорт министерстви муниципалитетсемпе футбол уйӗсене хута ярассипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Тӗслӗхрен, Вӑрнарта ҫамрӑк футболистсем валли регион центрӗ уҫӑлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче Чӑваш Енри ача-пӑча сывлӑхне ҫирӗплетме пулӑшас тӗллевпе уҫнӑ центрсене хӑтлӑх кӗртесси пирки каланӑччӗ. Шурӑ чулсем лагере кӑҫал ҫӗнӗ варкӑш кӗртнӗ. Халӗ вӑл кӗпӗрнаттӑрсен лагерӗ шутланать. Пӗтӗм тӗнчери «Артек» ача-пӑча центрӗн тытӑмне кӗрет. Ҫав тӗслӗхпех усӑ курса 2024 ҫулта «Росинка» базӑна та ҫӗнетесшӗн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков.